Znowu trzeba iść do tej szkoły. Boję się tam chodzić. Przez niektóre osoby. Emily, chodź na dół, bo spóźnisz się do szkoły. Już idę, mamo. Bierz plecak i idź. Dobra, pa. Miłego dnia. Jak ona wygląda? Ha, ha, ha. Jaka ona jest brzydka. XD. Haha. Cześć, jestem Luna. Jestem nowa i będę z tobą chodzić do klasy. Chcesz się zaprzyjaźnić? Tak, oczywiście. Nie słuchaj ich, oni są po prostu głupi. A teraz chodź do klasy. Oki.